Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita dan melimpahkan kesehatan dan keafiatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita ni selalu berharap, bercita-cita, mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu kita ini menjadi sabab diberinya kita keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan terakhir kita, pembacaan kitab Asy-Syaraful Bahi, masih seputar ucapan Imam Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Di penghujung akhir ucapan Imam Abdullah Al-Aidarus bin Abi Bakar As-Sakran. Qala, beliau berkata, "Idzanqalabtu ala jambil aimani ra'aitul jannata, wa idzanqalabtu ala jambil aisari ra'aitun nara, fa aina rahatu?" Beliau berucap, "Apabila aku berbalik ke sebelah kananku, apabila aku berbalik ke sebelah kananku, ra'aitul jannata, aku melihat sorga. Wa idzanqalabtu ala jambil aisari, dan apabila aku berbalik ke sebelah kiriku, dan apabila aku berbalik ke sebelah kiriku, ra'aitun nara, aku pun melihat neraka. Fa aina rahah, maka bagaimana aku bisa beristirahat? Maka di manakah istirahat itu, atau bagaimana aku bisa istirahat? Ucapan Imam Abdullah Al-Aidarus yang akhir ini salah satu kelebihan yang Allah beri kepada sidin, atau bisa disebut dengan karamah, keramat ujar kita orang Banjar. Apabila sidin berbaring, ini berbaring dalam keadaan berabah, berbaring. Ketika berbaring, kalau aku menghadap ke sebelah kanan, jar sidin, yang Allah tampaiakan kepadaku bagaimana sorga itu. Tapi kalau aku berbaring menghadap sebelah kiri, Allah tampaiakan lawan aku bagaimana dahsyatnya neraka. Sehingga bagaimanakah aku bisa istirahat, jar sidin. Ditampaikan bagaimana gambaran sorga itu, tertariklah kita untuk bahimat baibadah. Ditampaiakan dahsyatnya neraka, memicu rasa takut yang kemudian kita menghindari segala macam maksiat. Bagaimana bisa istirahat, jar sidin? Sehingga karena itulah beliau itu sungguh-sungguh dalam ibadah. Karena salah satu karamah yang Allah muliakan lawan sidin, ditampaiakan gambaran surga dan neraka. Dan ucapan yang seperti ini bukan cuma sidin yang berucap, banyak wali-wali Allah yang lain dalam manaqibnya mengucapkan hal yang senada, yang mirip. Al-Imam Abdurrahman As-Segaf, kai sidin pun mengucap hal yang senada, mirip. Dan ini kelebihan para kekasih Allah yang kalau Allah sudah buka hijab bagi mereka. Selanjutnya kita masuk pada ucapan saudara dari Imam Abdullah Al-Aidarus. Dingsanak dari Imam Abdullah Al-Aidarus, atau lebih tepatnya ading daripada Imam Abdullah Al-Aidarus. Siapa? Al-Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran. Dikenal dengan sebutan Syekh Ali As-Sakran sidin ini. Ading dari Imam Abdullah Al-Aidarus. Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran ini datuknya habaib yang bermarga bin Syihab. Jadi Imam Ali bin Abu Bakar As-Sakran ini dingsanak Imam Abdullah Al-Aidarus, datuknya seluruh habaib marga bin Syihab. Beliau beisi putra bernama Abdurrahman. Abdurrahman beisi putra Ahmad Syihabuddin Al-Akbar, datuknya habaib bangsa bin Syihab. Ahmad bin Abdurrahman bin Ali ini. Jadi antara habaib marga Al-Aidarus dan bin Syihab itu besepupuan. Karena apa? Kai bedingsanak. Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran termasuk wali Allah yang besar di kota Tarim. Bahkan sang ayah, yaitu Imam Abu Bakar Sakran, manakala Imam Ali ini masih di parut ibunya, masih di perut istrinya, sang ayah tu sudah melihat tanda-tanda akan lahir bagiku seorang anak yang dahsyat luar biasa. Kelihatan sudah dari kehamilan sang ibu dari Imam Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Imam Ali bin Abu Bakar As-Sakran ini yang berjasa dalam hal pencatatan nasab para habaib. Karena beliau yang mengumpulkan data-data dan mencatat cabang-cabang furu' daripada habaib Bani Alawi di zamannya, yang kemudian dilanjutkan oleh generasi-generasi selanjutnya sampai pada generasi Imam Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur, sampai generasi pada ahli-ahli nasab yang lain, dan sampailah kepada Indonesia Ar-Rabithah Al-Alawiyah. Jasa paling besarnya itu Imam Ali bin Abu Bakar As-Sakran dalam pencatatan. Qala, beliau berkata yang pertama, wafiqil kulla, wafiqil kulla waj'alin niyyata ma'allahi ta'ala. Wafiqil kulla waj'alin niyyata ma'allahi ta'ala, jar sidin. Iyaakan atau iyakan semuanya. Iyakan saja semuanya. Kena ulun jelaskan maksudnya. Iyakan aja semuanya dan jadikan niat itu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyakan saja semua, jar sidin. Dan jadikan niat itu bersama Allah. Apa maksudnya iyakan semua? Kita ini sebagai manusia, makhluk sosial yang rancak begaul, terkadang kan ada perbincangan-perbincangan yang sebenarnya unfaidah. Terkadang kita ini dalam bergaul ada percakapan yang sebenarnya kada bermanfaat lalu. Kakawanan mendebat kita hal-hal nang kada penting. Contoh, memperdebatkan misalnya Nyaman mana antara kopi lawan teh? Ujar kawan, kopi. Ujar kita, nyaman teh. Bekarasan memperdebatkan nikmatnya kopi dan teh. Lalu sampai bekencangan, sampai adu argumen, sampai bekarasan. Apa nang didebatkan? Mana nikmat antara kopi lawan teh. Contohnya nih. Kalau dipikir-pikir bermanfaat kada membahas itu? Kada bermanfaat. Nah, ini yang seperti ini jar Imam Ali bin Abu Bakar Sakran, wafiqil kull, iyaakan aja hal nang kada penting untuk dibahas. Ketika orang sudah mulai mengaras pendapat inya dan sebenarnya itu kada penting, iyaakan aja, inggih. Inggih, iya. Bujur jar pian. Waj'alin niyata ma'allah. Jadikan niatmu bersama Allah. Apa niat kita? Supaya kada memuyaki. Apa niat kita? Menghindari hal nang kada bermanfaat. Apa niat kita? Menghindari pertengkaran gara-gara hal nang sepele. Apa niat kita? Mengedepankan taghaful. Yang mana jar ulun taghaful itu sifatnya wali-wali. Apa taghaful? Cuek terhadap keadaan sekitar yang kada penting. Iyakan aja. Ada kawan mendebat kita hal-hal nang kada penting lain. Contoh, masalah sepak bola. Tahulah ikam, tim terbaik saat ini adalah, ujarnya, misal Manchester City. Wah. Nang seikung ni fans Real Madrid lah anggap. Kada, Real Madrid tim terbaik. Se-Eropa terbaik Madrid, jar seikung Manchester City. Wah, ikam tahulah pemain paling mahal ada di sini, ngarannya ini dari negara ini, top skor. Jar kawan, Real Madrid mencetak legenda. Handak betampar membahas ngitu wara. Pernah lah pian bercekcok lawan kawan hal nang kada faedah itu? Pasti pernah. Ketika kita beranjak dewasa, kadang kakanakan mulai menuju dewasa, memperdebatkan hal nang sebenarnya kalau kita tuha memikir, apa pentingnya ini? Wafiqil kull, iyakan aja. Iyaakan, puas hati kawan, selesai. Kada panjang lebar. Iya banar, first stop nang terbaik, itu aja lebih. Inilah akhlak dari para orang soleh zaman dahulu. Al-muwafaqah fil kull. Kada mau malawani urang dalam hal-hal nang receh yang kada penting untuk dilawani. Lain halnya kalau permasalahan tu akidah. Permasalahan tentang amaliyah. Seikung mengaras bahwasanya amaliyah nang bebuhan ikam gawi mulai bahari itu hukumnya haram, padahal digawi mulai bahari oleh kita. Semisal baca burdah, maulid, dan yang lain. Nah, ini perlu dijelaskan. Amun diiyakan, bangat ya. Ya disanggah. Oh, itu menurut pian, kalau menurut kami dan ulama kami, kami pakai mulai bahari. Jangan jua sampai emosi behimat, betampar, betimpas. Jangan. Paling kada ada sanggahan, kalau ulun dalam hal itu kada setuju. Karena ini pembahasan yang sudah sifatnya penting. Tapi selain pada itu, iyaakan aja. Kedepankan taghaful tadi. Jangan manggaduh hal-hal nang receh, nang kada penting. Nang diperdebatkan nang kada penting lalu. Bagus mana antara Honda lawan Toyota? Wah, jar seikung Honda baik, bagus. Mesinnya ini. Jar seikung lah Toyota nang baik, bah, bekencangan. Bisi mobil kada. Pernah lah gitu ya. Contohnya aja tuh nah, mohon maaf. Hal-hal nang sebenarnya kada penting bekencangan. Yang dibahas ini kalau pang inya merasa penting untuk dibahas. Memperdebatkan masalah tentang artis, tahulah sebab inya cerai itu sekian-sekian. Jar seikung lain itu sebab cerai karena orang ketiga. Ujar seikung kada, lakiannya memang salah. Sebab perceraian urang dijadikan perdebatan. Iyakan aja, iih sarah pian, inggih. Iih kaitu, bujur pian tuh. Tasarah pian haja. Nah, sangkal sorang kawan tuh. Waj'alin niyata ma'allah. Tinggalkan dan jadikan niatmu bersama Allah. Niat apa? Kada handak masuk menggaduh hal nang kada penting. Banyak hal nang harus kita pikirakan selain itu tuh nah. Paham tuh lah maksudnya? Wafiqil kull waj'alin niyata ma'allah. Alir aja, mengalir aja kita dengan hal-hal nang kada urgen untuk dibahas. Aliri aja. Ada seikung membahas guru kami lebih alim. Nah, ini lebih spesifik nih. Persaingan antara akar rumput murid-murid seorang guru. Ada jua kadang terjadi perdebatan, guru kami lebih alim, jar seikung kada, guru kami wali. Guru kami nang wali kok. Inggih. Kada penting kita membahas urusan kewilayahan, martabat sidin tu Allah nang tahu. Iyakan aja, husnudzon, selesai. Sama tu kada penting dibahas. Antar guru lawan gurunya baik aja, nang murid becakut. Guruku lebih afdal, guruku lebih afdal. Ini kada penting jua. Wafiqil kull, iyakan aja, inggih. Waj'alin niyata ma'allah. Jadikan niatmu bersama Allah. Kada penting membahas nang mana lebih afdal yang lain. Atau membahas antara lebih tinggi makam mana antar wali fulan dan wali fulan. Wah, ada jua perdebatan kadang. Oh, wali A tu lebih tinggi makamnya. Oh, jar seikung kada, wali ini nang lebih afdal. Oh, kada, no. Yang mana masing-masing argumennya sesuai pendapat aja. Masalah kedudukan seorang wali nang lebih tahu Allah. Ikam mana tahu? Ada nang mengaras. Inggih. Iyakan aja. Mudahan kaitu bujurnya tuh nah. Selesai, jadikan niatmu bersama Allah. Kada perlu hal-hal yang kaitu umpat-umpatan. Qala, selanjutnya, awwid nafsaka. Awwid. Tasydid di atas waw. Awwid nafsaka at-taghafula. Fa inna madara masalihi ahli zamani alaihi. Awwid nafsaka at-taghafula, fa inna madara masalihi ahli zamani alaihi. Biasakan dirimu, awwid nafsaka, biasakan dirimu at-taghafula, bersikap cuek. Biasakan dirimu bersikap cuek, alias kada peduli. Karena dijelaskan maksud cuek di sini ke mana arahnya. Fa inna madara masalihi ahli zamani alaihi. Karena sesungguhnya tumpuan sentral atau tumpuan kemaslahatan-kemaslahatan penghuni zaman ini, penghuni zaman ini alaihi, berada pada sikap cuek. Awwid nafsaka at-taghafula. Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, beliau berkata, "Awwid nafsaka at-taghafula." Biasakan dirimu itu bersikap cuek. Fa inna madara masalihi ahli zamani alaihi. Karena sesungguhnya tumpuan kemaslahatan-kemaslahatan penduduk atau penghuni zaman ini itu ada pada sifat cuek. Kaya apa maksud cuek di sini? Kada peduli dengan keadaan sekitar yang tidak penting untuk diurus. Tidak peduli dengan keadaan sekitar, keadaan yang sebenarnya tidak penting untuk dirinya andil mengurusi hal tersebut. Taghaful. Dan ini pernah ulun jelaskan. Contohnya berita-berita yang menyebar, kisah perceraian artis, kisah skandal artis, viralnya seorang artis yang terbunuh kah, atau viralnya video artis yang vulgar kah, atau apapun berita yang rami-rami, yang viral-viral, yang itu kalau dipikir kada bermanfaat gasan kita untuk kita ketahui, awwid nafsaka at-taghaful. Biasakan cuek, jangan maurusi hal kaya itu. Jangan menggaduhi, jangan umpat berkomentar, jangan umpat masuk permasalahan itu mendalam. Kenapa? Karena tumpuan daripada kemaslahatan penghuni zaman ini ada pada sikap cuek. Kalau pian gaduhi itu seberataan, ada berita artis contohnya bercerai, pian gaduhi, pian pelajari, pian cari apa sebabnya. Apakah ada orang ketiga? Apakah ada andil mertua? Bagaimana nasib anaknya? Bagaimana harta gono gininya? Pengadilan mana yang memutuskan perceraian? Sudahkah terbit akta cerai? Bagaimana kecantikan paras orang ketiga yang merusak? Pian berataan handak tahu. Wah, rami. Saminggu nang pian cari info itu aja. Apa nang terjadi pada pian? Tabangkalai ibadah rusak. Rutinitas kebaikan pian tahambur. Bini kada tagaduhi, anak begelempangan, kada tamandii, hingus anak kada tasapu. Hal-hal nang urgen nang ada sekitar inya yang harus inya perhatikan, malah inya kada tapi memperhatikan. Nang diperhatikan berita tentang perceraian artis. Handak tahu, wah, rami nih, apa sebabnya? Wah, sampai bebuka cadar. Oh, maka ngini nang laki ni bagus bahari, cinta banar, sakalinya baubah. Wah, kayapa nih sikap? Wah, berataan infotainment nang memberitakan diumpati. Apa kisahnya nih? Penasaran. Ada pulang masuk berita hanyar, video syur artis viral. Handak tahu kayapa garang videonya. Handak jua dapat, handak tahu kisah ini itu. Bagaimana orang tuanya setelah anaknya viral video syurnya? Bagaimana sikap orang sekitar? Wah, handak tahu. Lalu hal-hal nang sifatnya harus inya fokus, malah inya kada fokus. Salatnya amburadul, hanyar takbir, Allahu Akbar. Bisa ada orang keempat nih, nya. Dalam hati. Jadi bahan bagi setan untuk meotak-atik kekhusyuan kita tuh. Nah, kenapa? Pian menggaduhi hal nang kada penting. Yang lebih maslahat bagi kita apa? Menggaduhi aib kita sorang. Kada usah menggaduhi aib orang. Ada riwayat hadis diriwayatkan ujar Nabi, "Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas." Beruntunglah seseorang yang disibukkan dengan aibnya sendiri sehingga lupa dengan aib orang-orang lain. Beruntung, jar Nabi, orang nang sibuk mikirakan aibnya sorang. Bagaimana gambaran memikirkan aib sorang? Ya Allah, ulun pendosa, ulun menggawi dosa A, dosa B, nafsu ulun masih kada kawa diatur, mun bakahandak A kada kawa ditangati, mata ulun jalalatan masih katuju melihat nang kada-kada. Ulun masih kada kawa manahani hal nang berbau syahwat. Maurus aibnya sorang. Bahari ulun tegawi dosa ini itu, ulun pernah mabuk bahari. Ya Allah, apakah diampunikah dosa ulun tu sudah atau balum? Kamudian mikirakan, ya Allah, bahari kuitan masih hidup, ulun pernah kasar lawan sidin. Apakah diterima taubat ulun ini? Bagaimana solusi agar ulun bisa dihapus dosa pernah berkata kasar lawan kuitan bahari? Mikirakan aibnya sorang nih. Ujar Nabi, beruntung urang nang kaya ini, sibuk dengan aibnya sendiri, lalu lupa dengan aib urang. Karena inya sibuk aibnya sorang, lalu handak bebaik diri. Ini urang beruntung, jar Nabi. Sebaliknya, urang nang sial, nang kada baik, nang kada bauntung, siapa? Manggaduhi aib urang, aib surang kada tagaduh. Kasalahan urang hafal. Oh, fulan bin fulan, tanggal 17, bulan 10, jam 2 siang, inya pernah mancuntan rambutan ampun Haji Udin. Contoh, hafal aib urang. Tanggal 2 bulan Februari, jam 4 sore, inya pernah maambil sandal urang di masjid, dihurupinya sandal gapitnya. Aib urang hafalnya. Model tersusun rapi memorinya di kepala. Padahal inya gudang aib. Inya banyak lagi kasalahan. Ampun urang inya gaduhi, ampun sorang maka kada diingat. Ni urang nang sial. Urang nang jauh dari rahmat Allah. Nah, ini. Ini nang dimaksud awwid nafsaka at-taghaful. Biasakan engkau cuek dengan apa nang terjadi di sekitar yang kada penting digaduhi. Ada batasan lah, bukan seberataan pian cuek tuh nah. Ada ibu-ibu rabah bakendaraan, ujar Habib Hasan cuek. Cuek. Tolongi nak. Cuek. Demi kemaslahatan. Ini kada, ini bahlul. Ini urgen ditolong dan pian dituntut tolong menolong dalam Islam. Kada masuk pembahasan cuek sini karena ini hal nang penting. Pian dituntut membantu hak antara sesama muslim pulang. Bantui, angkat sidin tu nah. Jangan divideo wara. Wah, ini ada kecelakaan, video ya lah. Membantui nomor tiga. Rekam dahulu. Ya. Jadi cuek di sini tadi ada batasan. Hal-hal nang memang kada penting untuk digaduhi, kada usah umpat menggaduh. Pian nih dalam bertetangga, contohnya dalam ruang lingkup kediaman kita, tadangar halat ampat lima rumah itu urang bekalahian, betamparan, pacah piring, antar laki bini bekalahi. Kenapa tuh, kenapa? Siapa nang salah bedahulu? Hajin ada orang ketiga, bah katahuan salingkuh, bah pasti katahuan menjablay. Macam-macam opini pian nih. Cuek pang, kada usah menggaduh. Kecuali sampai bebunuhan. Nah, itu lain pulang tuh, nang sudah main fisik tuh, dihalat tuh. Nah. Cuman kalau nang perkara inya bertengkar mulut dan yang lain, kada usah fudul, kada usah begaduh pian. Fa inna madara masalihi ahli zamani alaih. Sesungguhnya kamaslahatan, kabaikan penghuni zaman ini, akhir zaman, tergantung pada sifat cuek. Kalau kita semakin cuek terhadap hal nang kada penting di sekitar kita, terhadap berita nang kada penting digaduhi, itu kemaslahatan akan banyak datang kepada kita. Pian otak bersih, pikiran bersih, hati bersih, kada begaduh hal-hal nang receh sekitar, fokuslah kita pada hal yang harus kita fokus, ibadah, mengaji, belajar, taklim, hadir majlis, memperbaiki kualitas khusyuk salat. Fokus pada ngintu daripada fokus hal nang kada penting di sekitar. Paham tuh lah? Awwid nafsaka at-taghafula. Biasakan dirimu tuh bersikap cuek pada hal yang kada penting tadi. Jangan begaduh. Selanjutnya, qala la tahqiranna, la tahqiranna min af'alit ta'ati syai'an. Wal hudura fi hilaqiz zikri. Wal hudura fi hilaqiz zikri. Wa uqudil ankihati. Wa uqudil ankihati. Wa ghairiha. Walau kana ahlu dzikri fihim naqsun. Walau kana ahlu dzikri fihim naqsun. Wa hum minal awami mimman yustahqaru, mimman yustahqaru, fayanbaghil huduru ma'ahum. Fayanbaghil huduru ma'ahum. Selanjutnya Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, jar sidin, la tahqiranna, jangan sekali-kali engkau remehkan. Jangan sekali-kali engkau remehkan min af'ali ta'ati, dari perbuatan taat sedikit pun. Jangan sekali-kali engkau remehkan dari perbuatan taat sedikit pun. Wal hudur fi hilaqi dzikri. Jangan sekali-kali jua engkau remehkan hadir di halaqah-halaqah zikir. Perkumpulan-perkumpulan zikir, halaqah. Jangan sekali-kali juga engkau remehkan hadir dalam perkumpulan-perkumpulan zikir. Wa uqudil ankihati. Dan jangan remehkan pula hadir akad-akad nikah atau kegiatan akad-akad nikah. Wa ghairiha, dan kegiatan keagamaan lainnya. Jangan remehkan. Walau kana ahlu dzikri fihim naqsun. Walaupun mereka yang berzikir tersebut ada kekurangan. Walaupun mereka yang berzikir tersebut ada kekurangannya. Kayak itu. Wa hum minal awam mimman yustahqaru, walaupun mereka itu dari kalangan orang awam. Walaupun mereka itu dari kalangan orang awam, mimman yustahqaru, yang termasuk sering diremehkan. Yang termasuk sering diremehkan. Fayanbaghil huduru ma'ahum. Maka tetap dianjurkan hadir bersama mereka. Maka tetap dianjurkan hadir bersama mereka. Ini Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, beliau menegaskan, "La tahqiranna min af'ali ta'ati syai'an." Jangan sekali-kali, ada nun taukid tsaqilah, jangan sekali-kali engkau remehkan perbuatan taat sedikit pun, jar sidin. Wal hudur fi hilaqiz zikir. Jangan jua meremehkan hadir dalam kegiatan zikir, perkumpulan-perkumpulan zikir, jangan remehkan. Wa uqudil ankihah, jangan remehkan hadir dalam proses akad-akad nikah. Wa ghairiha, dan kegiatan lainnya. Hal-hal yang kaya itu, ujar Imam Ali bin Abi Bakar Sakran, jangan ikam menganggap itu kecil. Kehadiran kita bisa menjadi sebab ampunan dari Allah. Jangan kalau acara tu ganal, besar, hanyar kita semangat hadir. Ada tokoh-tokohnya umpat hadir kegiatan zikir, kegiatan tablig akbar, majelis agung, dan yang lain. Dilihat ada nang ulama tokoh besarnya hadir, hanyar tulakan, hanyar mau. Tapi ketika kadada lalu tokoh-tokohnya dan yang lain, lalu kita kada mau hadir berzikir di situ. Ini dimaksud Imam Ali tadi, jangan remehkan sedikit pun perbuatan taat. Hadir dalam perkumpulan-perkumpulan zikir, baca ratib dan yang lain. Begitu pula akad-akad nikah. Manakala ada kegiatan akad nikah muslim dan muslimah, menggawi perbuatan halal, hubungan yang halal, yang sah, diadakan akad nikah, pian disarui. Tulaki, jangan diremehkan tu nah. Karena ini proses yang agung di sisi Allah. Kita yang hadir sebagai saksi melihat pun, insya Allah diganjar pahala besar. Ketika seorang muslim, pemuda khususnya, handak mentuntaskan perasaan cintanya melalui cara yang dihalalkan syariat, itu luar biasa pahalanya. Hadir di situ pun menjadi hal yang agung di sisi Allah. Jangan diremehkan, jar Imam Ali bin Abi Bakar Sakran. Bahasa kasarnya, walau pian kada dimakani. Nah, kaya itu nah. Kan kita ni kadang kalau ada embel-embel makanan imbahnya, hanyar rajin. Kegiatan-kegiatan kalau ada embel-embel, ujungnya ada makan. Lauknya tiga macam pulang. Ayam, daging, intalu. Special request haruan. Hanyar semangat kita kegiatan keagamaan. Kalau kadada makannya, kulir tulak. Karena memandang makan. Sama nih, jangan remehkan kegiatan keagamaan apapun. Meskipun kada dimakani urang, bulik membawa Aqua aja. Minum habisi pulang. Meskipun ahlu zikir tadi fihim naqsun, ada kekurangannya, orang awam, bacaan sidin masih ada salah-salah, tetap jangan diremehkan, ujar Imam Ali bin Abi Bakar Sakran. Wa hum minal awam, walaupun mereka itu yang berkegiatan tadi orang awam, kadada yang alimnya situ, kadada yang bisa baca kitabnya, tapi kegiatan zikir, jangan diremehkan kegiatan itu. Karena zikir mereka kepada Allah itu dahsyat, sudah luar biasa. Mereka dapat taufik untuk menggerakakan ilat menyebut asma Allah itu sudah luar biasa. Fayanbaghil huduru ma'ahum, tetap dianjurkan kita hadir. Jangan remehkan kegiatan yang receh-receh pada intinya. Qala, selanjutnya, bit takrir yahsulut ta'thir. Bit takrir yahsulut ta'thir. Dengan terulang atau dengan diulang-ulang, dengan diulang-ulangnya sesuatu, yahsulut ta'thir, akan menghasilkan bekas atau akan memberi dampak yang lebih besar. Ta'thir. Dengan mengulang-ulang sesuatu akan menghasilkan bekas atau akan menghasilkan bekas yang kuat bagi orang yang mengulangnya. Kayapa maksudnya ini? Dengan diulang-ulangnya sesuatu baru akan meninggal bekas yang besar. Contoh, ketika kita mencoba menghafal sesuatu, yang mana cara dasar menghafal sesuatu itu baca dahulu yang handak dihafal. Baca sekali tuntung, baca dua kali, ulang terus baca, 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 tutup bukunya, Karena rancak diulang, berbekaslah hafalan tadi di akal kita. Lalu ingat. Iyalah. Contoh, kanakan halus disuruh umanya betetukar di warung. Nak, tukarakan gula 2 kilo. Tukarakan kopi sekilo. Lawan minyak bimoli 2 liter, jar kuitannya. Jadi tadi apa? Gula 2 kilo, kopi sekilo, minyak 2 liter. Perjalanan dari rumah menuju toko itu 200 meter. Kakanak halus tadi. Kada ditulis, disuruh mahapal aja. Bagaimana agar memorinya tetap berbekas? Diulang-ulang di jalan. Sambil berjalan nang anak tadi, gula 2 kilo, kopi sekilo, bimoli 2 liter. Berjalan. Gula 2 kilo, kopi sekilo, bimoli 2 liter. Berjalan terus, 200 meter itu diulang-ulangnya. Sudah parak sampai toko, ada kawan menegur, "Ke mana, friend?" "Aku ke toko, suruh umaku." "Oke," jar. "Indomie tiga bungkus." Nyanyuk, bebulik pulang ke rumah. Nah, ini bit takrir. Gambaran basicnya tuh kayak itu. Dengan diulang-ulangnya sesuatu itu akan meninggal bekas yang lebih kuat. Itu gambaran umum tadi tuh masalah hafalan. Ada lagi yang lebih spesifik apa? Dengan diulang-ulangnya kita berzikir. Pian nih membaca Ratibul Atas. Kenapa hatiku masih karas? Ngalih menerima ilmu, kurang jua ini. Ulangi terus, tuguli atau jar urang tuh lampahi. Ulangi terus puluhan kali, baca terus, tuguli dengan khusyuk, baca ulang-ulang, pasti ada bekas itu kan. Ulama rancak menyampaikan, dengan orang banyak bersolawat, hatinya bersih, insya Allah dimimpikan mimpi nang indah, melihat hal-hal nang baik. Sudah inya solawat 100, tatap mimpi buruk, sasa anjing dan yang lain. Contohnya nih, kenapa nih? Ulangi terus, tambahi lagi solawatnya sampai ribuan, sampai puluhan ribu, banyaki. Yahsulut ta'thir. Dengan diulang terus, pasti ada ta'thir, pasti ada bekas, pasti ada hasil nang besar, nang ganal. Yang penting diulang terus, jangan bosan. Pian menuntut ilmu sekali, dua kali, tiga kali hadir, kenapa hatiku kada ada perubahan, masih ja pangulih dan yang lain? Takrir, ulang terus. Ulang, ulang terus, tulaki, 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 sampai kena Allah beri kelezatan dalam menuntut ilmu. Kaya itu orang nang paham konsep mujahadah dalam sesuatu yang baik, harus diulang-ulang sampai yahsulu at-ta'thir, sampai menghasilkan bekas nang besar. Terakhir, selanjutnya, qala ta'limus sabi ala yadi ghairi abihi aula. Ta'limus sabi ala yadi ghairi abihi aula. Ujar Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, mengajarkan anak kecil ilmu itu jika tidak melalui ayahnya, maka itu lebih utama. Mengajarkan anak kecil tidak melalui ayahnya langsung, maka itu lebih utama. Melajari kakanakan, khususnya contoh membaca Al-Quran. Melajari kakanakan untuk belajar Al-Quran dengan mendatangkan guru lain bukan abahnya langsung, itu lebih utama, jar Imam Ali bin Abi Bakar Sakran. Lain abahnya nang melajari kepada si anak tu lebih afdal daripada abahnya langsung nang melajari. Kenapa? Karena kalau abahnya nang melajari anak sorang, diulu-ulu. Paham diulu-ulu lah? Nang kuitan kada pamurunan manyariki, nang anak mahir bagaya karena akrab lawan kuitan. Baca nak, jar nang kuitan. Abata saja. Hah? Bah bajalanan yo, jar. Bah tukarakan gulaan pang, kanakan ngarannya. Karena antara anak lawan kuitan itu sudah biasa, biasa nang santai di rumah tuh, nah, bapandiran, bagayaan. Makanya jar Imam Ali bin Abi Bakar Sakran tadi, lebih afdal urang lain nang melajari. Kenapa? Jarang betamu. Didatangkan guru lain melajari anak sorang. Walau abahnya alim, tatap lebih afdal urang lain melajari anaknya. Karena hubungan antar anak lawan kuitan itu kena menghalangi kedisiplinan. Nak, ikam bujur-bujur belajar sembahyang nang kaya ini. Awas, ikam kada bisa, jar kuitan. Uma bah, kasiannya pang ulun ngalih. Aja kada usah gin nak ai, jar. Lamah nang kuitan. Anak sorang. Handak mamupuh umanya amuk. Iya. Pokoknya lebih afdal urang lain nang jarang ditamui anak. Kenapa? Ada kewibawaan. Lebih nyaman mendisiplinkan. Baca, jar gurunya. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Bujuri ulang. Ayo, bismillah. Lebih nyaman inya. Kenapa? Karena si anak lawan guru nang ini jarang betamu. Bukan keluarga, kadada kekerabatan. Dengan jarangnya betamu, inya lalu lebih hormat kepada urang ini nang mengajarkan ilmu. Tapi lawan kuitan sorang, ya itu tadi, leha-leha ya. Kena gin ulun uyuh nah, kena garing ulun, pian jua kena membawa uyuh beurut. Bisa banget kanakannya. Makanya lebih afdal yang melajari urang lain, bukan abahnya langsung. Dan ini dari generasi salaf kaya itu. Para habaib, wali-wali di Tarim itu dalam mendidik anak dititipkan pada urang lain. Dititipkan pada sepupu tiga kali atau keluarga yang lain yang sama alim jua. Kada langsung nang kuitan, kecuali sudah dewasa, tuha, dewasa anak. Nah, belajar ilmu-ilmu nang lebih tinggi itu bisa. Tapi ini sobi, kakanakan masih. Kalau masih kakanakan, ya rentang 5 sampai 10 tahun lah. Atau rentang antara 3 sampai 7 tahunan sebelumnya tamyiz. Ini lebih afdal urang lain nang melajari. Kalau sudah lebih pada itu, tuha ada anaknya, kada apa-apa belajar lawan kita langsung sebagai kuitan. Kita nang melajari. Jangan malah kakanak melajari kuitannya, itu terbalik. Salah pian bah ai Fatihahnya, tampar nih jar kuitan. Ngalih nagur kuitan tu lah. Cariakan guru ja kuitan tu supaya bujur tu nah bacaan sidin. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah berikan taufik, kemudahan mengamalkan apa nang baik nang kita dengar dalam kegiatan majelis ini. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.